Fórum ONG Timor-Leste, FONTIL, liuhusi organizasaun ba sosiedade sivíl, koopera ho Ministériu da Saúde, loke fórum diálogu hodi proteje populasaun Timor-Leste husi moras dengue. Diálogu ho tema polítika governu hodi proteje populasaun iha Timor-Leste husi moras dengue, realiza kinta-feira, loron 17 fulan Fevereiru tinan ne'e iha salaun FONTIL, Caicoli, Dili. Reprezentante Diretór Ezekutivu interinu FONTIL, Lourenço Tito Ximenes Lopes, iha entrevista hateten, objetivu husi diskusaun ne'e atu sosiedade sivíl ho Ministériu Saúde koopera hamutuk hodi prevene no monitoriza moras dengue iha área ne'ebé risku. Nia mós informa, Timor-Leste liuhusi Ministériu Saúde buka meius atu loke fatin iha Vera Cruz, Dili, hodi sai fatin izolamentu ba pasiente moras dengue. Nia objetivu ne'e saida? Hanesan sosiedade sivíl ita iha pontu rua. Primeiru, nafatin ita halo advokasia. Ne'e katak ohin be estratéjia prevensaun dengue husi Ministériu Saúde iha pontu ida mak kona-ba, tanba sira kan iha ezemplu ida maka halo penyemprotan, fahe abate. Entaun sosiedade sivíl nia papél ne'e saida? Ita monitoring. Ezemplu, iha fatin área ne'ebé maka risku tebetebes maka la iha, Ministériu Saúde la halo pelayanan ba ne'ebá, sosiedade sivíl nia papél ida maka atu rekomenda, halo advokasia para atu bele tau atensaun iha área. Segundu, ita mós bele kontribui hanesan be kampaña, sosializasaun ba iha prevensaun. Liuliu ba iha komunidade sira atu oinsá, hanesan ohin aprezenta ona katak liuliu ida prevensaun ida be oinsá kontrola, ezemplu, oinsá labele hasa'e populasaun susuk nian. Tanba bainhira tempu udan, kuandu susuk hetan oportunidade, nia bele hasa'e ninia populasaun. Entretantu, Diretór Nasionál Saúde Públiku, Frederico Bosco, hateten, iha promosaun no prevensaun moras dengue, Ministériu Saúde sei halo edukasaun hodi hasa'e komunidade sira-nia koñesimentu, kontrola rigór ba susuk dengue, inklui halo asaun direta atu oho susuk Aedes aegypti. Loos, hanesan ita hotu hatene katak ba iha promosaun no prevensaun moras dengue ninian, Ministériu Saúde kategoriza ida-ne'e iha oin rua. Ba iha primeiru, ba promosaun edukasaun saúde ne'ebé ita halo, ida-ne'e hanesan parte ida para depois bele hasa'e komunidade ninia koñesimentu kona-ba medidas preventivas sira, oinsá para depois komunidade bele hatene fatin sira ne'ebé ke susuk tolun ba, posivel susuk bele tau ninia tolun ba, i susuk bele aumenta nia populasaun, i bele sai risku, ida-ne'e hanesan parte promosaun edukasaun saúde ne'ebé ita halo. Parte seluk mós, Ministériu da Saúde la'ós de'it ba hasa'e sira-nia koñesimentu, maibé foti mós asaun direta ba kontrola vetór ninian. Ba kontrola vetór ita iha oin rua, ida maka ita meius para ita bele kontrola larva, larva husi susuk ida-ne'e. I ida fali mós ita foti asaun para oinsá bele oho susuk inan ne'ebé ke oras daudaun lori hela vírus. Ministériu Saúde mós iha ona preparasaun ba fasilidade saúde iha kapitál no mós iha munisípiu sira. Reportajen Imelda Fátima, Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post.